Hnub no peb tso nyuj sib nraus nyob rau Phaj Naj. Hnub no yog peb tus yawg, peb tus hlob Txoov Mas uas yuav muab nws coj mus cawm toj tab sis tseem muab cov nyuj no coj los tso sib nraus, qhov muab tham uas nws tau tag lub neej txoj sia twb yog lawv tso nyuj sib nraus haus dej haus cawv nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia no, tab sis hnub no lawv rov qab los tso nyuj sib nraus ua kev lom zem rau nws tau ib zaug tau rau kawg kawg na. Tau saib seb ho yuav nrau li cas rau cas na. Khub no yog khub thawj thawj zaug nyuam qhuav ntsib no na. Nrau tau muaj ceem kawg nkaus na. Ua rau kuv tus thaij ces kuv ces dhia rau ub rau no xwb na, tus dawb no los ces zam ntau xwb na yus na. Ua yau, heev kawg kiag na. Sawv daws nyob nram koj tsheb na, tus me tuaj nram hav lawm tau tsheb na. Rov qab los rau txav lawm. Nej cov tuaj pab tus nyuj sib phim tiag ob yawg. Cov no nej tso ob niag nyuj sib phim luaj li. Tub ntxawg muab plaws thiab, siab txiaj txiaj. Tub ntxawg. Ib pliag cov no mam li no thiab yog. Sib phim thiab niag nyuj no tuaj. Ces pob taub yam nkaus.